Pob blwyddyn mae 44 miliwn tynes o carbon dioxide yn cael ei ryddhau o gweithgareddau sy'n cysylltu efo sector adeiladu, sef yr un maint a 44 miliwn balwn a'r poeth. Caiff chwarter y ffigur hwn yn cael ei ryddhau wrth adeiladu tai a preswylfeydd eraill fel fflatiau. Mae'n y cymysgiad o deunyddiau mewn tŷ neu fflat neu adeilad arall. Trwy dylunio para o tai o'r un maint a pherfformiad ynni, welwn ni fod tai ffram coed yn ryddhau 20% yn llai o garbon. Hefyd, welwn ni fod fflatiau wedi ei adeiladu o coed yn laminedig croes yn ryddhau 60% yn llai o garbon na adeiladau allan o concret. Yn ogystal â hyn, mae coedwigaeth yn amsugno carbon dioxide o atmosffer wrth tyfu. Mae hyn yn golygu fod adeiladu sydd wedi wneud o deunyddiau coed yn storio carbon am amser hir. Trwy defnyddio mwy o coed a phren ac asesu cylchwyr bywyd gyfan deunyddiau, gallwn leihau y cyfraniad sector adeiladu at newid hinsawdd a helpu cyrraedd carbon zero net. Cenedl fechan, syniadau mawr. Gwyddonwyr Cymru yn taclo newid hinsawdd.